Hai sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa videona. Ia video Zoom application-ni gimin, Zoom app-ni gimin chu·gimik a·bachengoni agan talatanikon dakanggen. Na·song jeran ia Zoom application-ni gimin, Zoom application-ara mai dakgipa aro Zoom app-o mai mai dakgni jakkalnata nangachim aro mai mainarang jakkalachim iarangko ma·sikujagenchim ong·ode, na·song chu·gimik video-ko niangbo, na·song chu·gimikan ma·sinata man·gen. Indiba jerangan ia Zoom application-ni gimin chu·gimik chemchem ma·si man·aha, na·simang ma·sigiparangde ia video-ko nina gita aratgen, na·simangko kemako bi·nata ska, jeran na·simang iani gimin ma·sia, na·simang video-ko nijobong aigen, ba na·song nina skenchimode na·simang man·aigen, na·simangna skasa. Uni gimin jerangan Zoom application-ni gimin ma·sikujagenchim na·simangna skiani gita ong·gen. Zoom application-o an·ching sakantian ma·sigiparangde ma·sia, Zoom application-ko dingtang dingtang online network service-na jakkala aro dingtang dingtang company-o ka·genchim ong·ode, meeting-rang ra·genchim ong·ode, online gita meeting ra·genchim ong·ode, ia meeting napnaktarang an·ching jakkala aro maiba service-rang aro online class ra·giparangba ia Zoom application-rangkora jakkala. Dingtang dingtang dake online class-na ba online meeting-na dingtang dingtang dake networking-o ka·giparangna jakkalamo. Uni gimin an·ching da·o Zoom application-ni gimin nianggen. Hai da·ode betbeen damde jol jol ia Zoom application-kora bano mai dake download ka·gen aro download ka·ani ja·mano mai dake mina meeting-ko knanata man·gen, iarang chu·gimikko na·simang ma·sinata man·gen. Hai, na·song Zoom application-ko download ka·nata ba nang·na link watatgenchimode nang·na link watatgipako stepe na·songko Play Store-ona direct rimbagen ba nang·na link watatjagenchimode na·a Play Store-ona re·bae ia Zoom application-ko download ka·nata nanggen. Play Store-ona re·babo, an·ching sakantian Play Store-de donga inenga chanchia. Ia Play Store-ko open ka·bo. Play Store-ko open ka·ani ja·mano iano na·simang search ka·atbo Zoom ine mina ne. Iano search ka·bo ZOOM, Zoom dikimina search ka·ate bojok. Search ka·atani ja·manode na·simang iano ong·katako niknata man·gen. Na·simangna bang·bebe ong·katnaba donga, bang·bebe ong·katgenchimoba na·simang iako namen dake nibo Zoom Workplace mo, Zoom Workplace ine sea donggipako na·simang download ka·bo. Angade download ka·manani gimin iano update-sa mesokejok. Haida na·simangade download ka·kujok ong·e mina application-ko download ka·na gita agangen, download app ba install agangen na·simangko step-o. Click ka·atani ja·manode na·simang ia application-ko download ka·e mina ra·bo ne. Download ka·ani ja·mano na·simang jol open ka·na gita nangjawa. Unode na·simangko Zoom ID-rangko ba meeting-rangko on·gen, meeting ID-rangko download ka·ani ja·manode done-ko stepe mina na·simangni phone-ko direct back ka·babo. Back ka·bani ja·manode na·song indake sande aibojok, unon nang·ni application-on Zoom application-ba nape dongpaigenok. Na·song ia apps-kode mamung dakna gitaba nangjawa. Kali na·simang dake download mangmang ka·e mina donaibo. Download ka·ani ja·mano na·simang haida application-rangko kal·akna nangnaba dongako ine chanchinaba donga, kal·akna gita nangjawa. Na·a dingtangmancha meeting create ka·naosa ia Zoom application-o Google account-rangko sign in ka·na gita man·gen. Indiba na·a meeting knana mangmang ong·genchimode indigen donaibo, mamung dakna gitaba nangjawa. Iako click ka·genchimode na·simangko indike re·bagen. To join meeting ID-na, sign up-na, iano sign in-na, indikesa agangen. Na·simang iarango mamung dakeba iarangko kal·akna gita nangjawa ne. Na·simang back ka·aibo, back ka·e donaibo, na·simang kali download ka·mangmange donaibo. Da·ode nang·na je mandean mai somaio meeting-arang ong·engachim ba online class-ba ong·jamaina ba online meeting-ba ong·jamaina, je somaio, je bajio nang·na watatengachim ua apsan somaio na·song bisongni link watatgipako click ka·e na·song meeting-rangko ba online class-rangko dongna gita bak ra·na gita man·gen. Da·ode badake hado jol jol niangna. Da·ode meeting ong·ani somoio na·simangna je online class-ba ong·bo, jeba ong·bo, WhatsApp gita link watatgen, WhatsApp gitaba ong·bo, je gitaba ong·bo, na·simangna indike link watatgen, Zoom meeting link-ko, ia meeting link indike Zoom watatgipa, indike tings tings dakgipa, na·simang indike stepna gita nanggen, iano indike step-o. Step-ani ja·manode first time allow, allow dakangaibo, allow-ko click ka·ataibo, da·ode iano nang·ni bimingko skangba please enter your name by your name gipao nang·ni bimingko seabo. Na·a nang·ni biming maichim iano seatbo ne, da·o anga katani katan dake seatenga, na·simang an·tangtangni bimingko iano seatbo. Biming seani ja·manode OK dakbo, OK-ko click ka·ataibo, OK-ko click ka·angjokon nang·ko meeting-ona direct rimbaigenok ne. Iano dikdiksa network number namjani krin indike load ong·gen. Na·simang iako dikdiksa sena gita nanggen. Da·ode indike re·baigenok, da·ode allow dakaibo, allow, allow, iako gimikkon allow nakatgenchimode allow step bangaibo, da·ode ian ong·aijok. Da·ode ian ong·aijok, indike re·baijok, da·ode na·simang iano jrip mitip dakna chanchinaba donga, da·ode na·song indike sengaibo, indiba haida somai ong·kujani giminsa jrip mitip knajanaba donga, ba nikjanaba donga, jensalo somai ong·jok, unode bel·belako knaigen, aro iano screen share ka·arangko nikna gita man·aigen ne. Na·simang indiken sengai dongaibo, jensalo meeting ong·gen, knana gita man·aigenok. Ian ong·aijok. Aro na·simangni leader-rangni aganako na·simang katarabo, iano unmute dakgipa donga, iano den·chang mesokgenchimode na·simangni betbetamko jegitaba knajawa, indiba indike on ka·genchimode iano mic dakgipako indike den·changagre indike on ka·genchimode na·simangni betbetamko knagen, aro nang·ko maikoba sing·genchimode na·simang iako on ka·e mina aganchakna gita man·gen. Indiba den·changagna aganode knajawa, kole mina aganchakbo, katani kata da·o mesokatna. Angni ku·rangko knaengama? Knaenga sir, knaenga sir. Hello? Knaenga sir. Knaenga mo? Okay. Ia, indakemung da·ode na·simang proof-ko nikna gita man·aha, da·ode na·song aganchakna sikgenchimode mai dakgipako on ka·emina de·changa gri na·song on ka·bo, indiba de·changa gnang agangenchimode knajawa, indiba jensalo na·a iako kolemina agangen unode nang·ni aganarangko knachakgen, indiba na·simangko ledalrang unmute ka·boni gimikane nang·ni betbetako knaenga, jekjakenga inogenchimode, mai dakgipako de·change donbo, unode nang·ni betbetako knajawa. Na·song meeting knagenchimode, nike de·changemina knabo, unode na·a suk ong·e knana gita man·gen, aro nang·ni jegita jekjakakoba knajawa. Indiba na·a nang·ko sing·genchimode, da·oni gita iako de·changa gri kolemina na·simang aganchakna gita man·gen ne. Aro na·simang meeting time ong·jokode, online class somai ong·jokode, na·song iano meeting link maiba share ka·ako nikna gita man·gen. Koteni kata da·o anga mesokatna ne. Ianibo na·simang je ledalrang na·simangko meeting ra·angechim ba class ra·angechim, iarangni share ka·jokode aganarangkoba knagen, ku·rangrangkoba knagen, indake screen share ka·ako na·song nikna gita man·gen. Unode na·song nambate talbate ma·sina gita man·gen, indake na·song meeting-rangko knana gita man·gen, online class-rangko ba meeting-rangko rona gita man·gen. Aro na·a video on ka·na sikgenchimode iano video ingipa donga, iako de·change dongenchimode nang·ko nikjawa, indiba iako de·changgija dongenchimode nang·ko nikaigen. Iade video on ka·jok nang·kode nikaigenok mo. Na·song meeting ra·miting somoio on ka·nanoba, off ka·nanoba na·simani skasa ia video on ka·genchimode nang·ko gimikan nikna gita man·gen meeting-o ro·gipa kaket. Aro participant ingipako click ka·emina na·song baita sak sawa sawa meeting-o roengachim iarang gimikkoba nina gita man·gen. Aro na·song iano sawa sawa participant ka·enga aro sawa sawa video on ka·e iako nina sikgenchimode ia screen blank-o indake uchipako salatbo, uchi noksikchipana salatbo ne. Na·simana mesokatna, inchimana jri dake salatbo, iano nikaigen video on ka·giparangkoba iano niken, ba sawa sawa donga, iano gimikko participant-rangko meeting knanagipako, bak ra·giparangko iano gimikko nikaigen. Aro iano baita sak participant ka·echim, baita sak meeting ba online dongachim, iano sikdebe nina gita man·gen. Da·ode iasan ong·aijok, da·ode na·song jerangan changjachim, iani gimin ma·sia na·song indake meeting-rangko knana gita ba online class-rangko napna gita man·gen. Da·ode na·simang jerangan iani gimin changjachim, na·simang ma·sia ine anga chanchia, da·ode na·simang chu·gimik nigenchimode ma·sina gita man·genok. Uni gimin da·alni video-kode ian bon·atna gita naniken, na·song jerangan gital mandechim, jerangan ma·sikujachim, na·simang ma·sina gita man·genok. Uni gimin da·alni video-kode ian bon·atna genok, na·song jerangan namnika video-ko like ka·na gita gualnabe, aro na·a gital mande ong·genchimode channel-ko support ka·bo, jedakode indake dingtang dingtang skiani video-rangko man·sogen. Da·alni video-kode ian bon·atna gita naniken, na·simani songgipa sakantikon mitela.